Krista Panna Kailawn Bung ni na Misualin Krista Mamawhzia Misual vek a chandam theilo Misual chuan chandam tu Mamawhzia chu chandam na hna thok tura tling om chun chu sual nei lo pathian ang chunga mi Isu Krista chu ani atir taka chuan mihring hi thilti theina ro pui takle ril rufel pek ani a om dan chu a thafam kima pathian om dan ne na in rem ani angai to na te chu afima atum te chu athiang hlim ani ama ero chu thuoi lo na awangin athilti theina te chu a kholo zota a athin lunga mangai na mun kha mani masial na in alu ata ani dan bo chiat na in mihring nun dan chu alo ti chak lo ta hle a ti chuan ama chak na in sual thilti theina do chu ti rual ani talo setana boya siam alo ni ta a pathian chuan tlan lo pheisela chu boy ani kum khwa to mayang thlem tu tumber chu pathian in mihring asiam tum dan ti chiat veka lei hi lungai na le chiat na a ti kha ani pathian in mihring asiam awangin chung sual zong chu lo omta angin setana chuan entir atumbok mihring chuan ala sual ma khan fin na le hriat na ro zong thu ruk na Krista chu hlim taka biak na anei theya ama ero chu asual nu in thiang hlim na chuan hlim na reng a mu zo talo ti chuan pathian ma ta bi ruk na azong ta a chu tiang chu thinlung ti tharna la nei lo te om dan ani pathian nen a in rem lova ama ne na inkom na lom na reng a mu theilo misual chu pathian mitmua chuan a hlim theilova mithiang hlimte kom lovin atom im thin vanrama alu chu lo phal sakte reng po ni se nuam ati chuang lawang ma ni masial lo mangai na ril ru in ro arel na hmuna te thinlung reng in mangai na dai ngai lo thinlung an rem puina hmuna te chuan ril rem zong reng a om to lawang angai to na te adu zong te le a che dan te chu chuta sual na nei lo te ti dan nen chuan alo in rem lowanga vanram rimoi tak mai ti moi lo tu ani ang atan chuan vanram chu hrem mun alo ni anga vanram en na le lom na ber chu bi ruk san achak don ani vanram atanga misual te lo nar tu chu pathian thu chuak ani bik lova chumi hmuna cheng ve tura anma ni tlin lo na ngei khan atnar jok ani pathian ro puina chu ani tan chuan kanral mang mei anma ni tlan tura thita melaka chuan an bi ruk theinan boral mai chu an lo thlang jokang kan pilna sual khura tanga chuale hi keima ni mai chuan a theilo hulhuala kan thinlung te chu asuala kan ti danglam theisi lo tu in nge thil bol hlo atangin thil thiang hlim ron la chuak theyang ti sadu zong chu pathian do na ani awangin chu pathian danin om silova ompo om theibok heklo lekha thiam na te namnun te ril rudu thlan na soi zoi na te mihring zong te hian ma ni hun le mun an nei veka ma se heta hi chuan thil ti theina reng an nei lo pon lam om dan zong an siam tha theye ma se thinlung zong an ti danglam theilova nun na nar kha an ti thiang hlim theilo mihring chu sual na atanga thiang hlim na a ti danglama a om thei ma in chunglama tanga nun na thar chunglama tanga thil ti theina na tho a om ngei tur ani chu thil ti theina chu Krista ani Krista khongai na chau hian ril ruthi nu kha atinung le theya ti chuan pathian hne na le thiang hlim na a hi blu thin chandam tu chuan chunglama tanga mi apian thar chau lo chuan thinlung thar te du na thar te tum na thar te che dan thar te le nun thara hruaina te anei zet lo chuan pathian ram amu theilowang ati a mishinga thil tha om sa kha ti lena ti zaw chau atula ni ti ngai dan hi chu dot muhlum ani khovel mi chuan pathian tharau lam thil te chu alom thin lo ani ngai chuan a thlak ani si a tharau lama hriat fia ani awangin a hre theilo reng bok ani ipiang thar tur ka ti che hi makti su Krista chanchin chu heti hian ziak ani ama chuan nun na a om chumi nun na chu mihring te en na ani isua chaulo chu van noya mihring sakzinga min chandam tur mingdang reng a om lo pathian ngil nei na tele a that na te pazai dam ani zia te anung chang hriat fiangot te hi atok lo
adan fin na le ro rel fel na po chu chatuan mangai na bulpuya chuan angat ti hria thiam po hi atok mai heklo kati du lo zong chu kati si chuan dan chu a tha tia oi kanianga sin dan chu athiang hlimani thu pek po chu athiang hlima a fela a tha ani ti thu tirko polan a soilai hian heng zong hi alo puthiam vek ani ama ero chu lungai le beidonga a omlai chuan hei hi a soibok ke ero chu ti salama mi sualboya shalto kani ama nge po in anei theilo fel na le thiang hlim na nei chu achak em a ti chuan o mire thei kawani te lul em he thi na taksa laka hian tu in nge min chan chuak theyang ati ta hial ani chu tiang chu ram ti na mi ten man laia ta to an thin lung shom awanga an au chua pui thin chu ani chung zong tan chuan chhana pakhat chau a om chu ente u pathian beram no khovel sual kalpui tu tur so ti hi ani he thu dik hi chiang tak entir turin pathian tharau chuan entir na tam tak a manga sual rit phurna atanga zalen chak te tan entir na chiang tak asiama jacob chu esawa abum nu khan apa in atangin atlan bova sual hriat na chuan awai thluder mai dam chung hlim na zong atanga tlan bo ani awangin khohar takin awak vaita a angai to na pakhat chuan adang ain aril ru a khoi bika sual na in pathian atangin ati rang dai anga ti chuan vanin akal san mayang ti hlau na lian pui athin lunga a omani lungai takin leichara chol turin amuta thlop maya akiang vela tlang tela chu are tlok mai si a chunglam arsi ta chu apeun boka chutia ahan muthil chuan thil engmak tak mai hi amumanga amuta phut maya amutna phai zola tang chuan kailon zau nom tak mai vanrom kong khar chhun chhoru hi amua chu kailon chunga chuan pathian vantir kote chukle chho anlo in sul zuta chuti lai chuan chunglama tangin pathian o beise na le thamona thucha asheta chutiang chuan jacob chu atharau mamo ber chandam tu chu hriat tir aloni a hlimle lom takin misual chuan pathian ne na inzom na kong amu chuakta ani amumanga leilon hian isua a entira ani chu pathian le mihring do zom tu palai omchun ani van in honga pathian van tir kote mihring fapa chunga chukle chho in la muang ti thu isuan na thana ela hne na asoipo khan he entirna bok hi ani achuilet ni kalsual na awangin mihring hi pathian hne na tangin aloin ti sanga ti chuan lei chu van atanga ti hran aloni a chu in then na chu zomin om thei to lo ma se Krista zara leile van chu zom aloni le ta rongbol tu van tir ko te chuan mihring chu an pol le theinan Krista chuan a that na in sual na in ati cha to chu azom le ta ani mihring tluto chaklo em le tran pui ngai chu thil ti theina top nei lo bul pui nen chuan Kristan azom ta ani tluto te tran pui tur le be se na bul chu an thla thlam chuan mihring in mason na tura an ngai to le an enjoy sa na te hi engma lo mai ani ang thil pek tha le thil pek fam kim zong chu pathian hne na tang chuak ani ama hne na tang lo chuan nundan dik reng a om lo pathian hnen thlen na kong om chun chu Krista ani isuan ke hi kong le thu tak le nuna chukani keima akal lo chu tu ma pa hnen an thleng ngai lo ati pathian thinlung chuan thina thlen khop hial mangai na a aleifa te a mangai awangin afapa aron pe a ti chuan thil thlon pek pakhata chuan vanram thil zong chu kan hne na ape chuakani chandam tu nun na te thina te dil sakna te le van tir ko te rong bol na te tharau ngen sakna te pa in engkim chunga a thona te le van mi te ngai tu na bang theilo te chu mihring tlan na a telvek anni o kantana in thoina maktak siam kha ingai to teng u boral te chan chuak tur le pa ina hruai kir le tura vanram be na zong ro puizia po ngai hlut tumin ingai to bokang u
min chan chuak tura vanin alo ti to ayaro puile nasazok thil ti theidang engma a omlo min siam tu le tlan tu rong hi lim taka min bol tir theitu turte chu thil thra ti awanga loman ro pui lo om turte vanram kan la chen turte van tir ko te ne na in polna te pathian le afa pa mangai na le polna la don zel turte le kan theina chatuana mason chhole zwal zel turte hi anilovem ni pathian zangai na chu an poisa don lom ni thil dang enge alati thei mangai namak taka min mangai tu hne na chuan tlang takin I in hlanang u ama ang taka ti dang lama kan om thei nan le rongbol tu vantir ko te ne na kanin pol theya pa le afa pa ne na in rem taka kanin zom thei nan athil min ruat sak chu isot puyang u